Ma chana busung oro sok bai kengkhe nang. Kutu kisu bujaga na jaga. Ang ba saga nai do, hwnkhe saga. Hai nare earring o phaidi phaidi tongkha. Ano hain soprai tong. O iyom hai bag. Tam biyang phaibai se nwng ano khibai. Je ang ha naithok suka. Makeup ni marka phari phunugwi tong bwla ha. Yes, mala. Sui. Agar khaina na, nono kasare na. Jam wng mani haino iko video korta chomni jora jam. Kaisa paikhe kaisa free am hai type ta bo. Kaisa simi nanai. Hello, sari kaham jotono no. Tini hwnkha hwnkhe chwng tabuk ta Expo mela o thangna nai tonglaio. Ari to lermani bo painani joton sai. Oh, ang se ler tuku. Hwnkhe dati thangna nai tongwi ko tabuk 5ta ta, hwnkhe dati thangwi dati phainani hin tongo, exam sini start wngjak, amo ang video bo aswk khaiya tabuk. Ayang phai pori phainani hinwi dati thangwi phainani hin tongo ta. Chini nogo panda bo tongo hwnkhe tabuk panda phai tongo ta bwskango hwnkhe earrings rok kisa narwkgani tongo. Mane, tabuk paina nai tongkha hwnkhe ba thangna somoi kwrwi ko tei 3 din hai tongkhna na? Hwnkhe tabuk gap bo man thangkha, tabuk exam postpone wngwi kisa gap bo man thangkha hwnkhe thang phailaiya dati thangwi dati phai pori phai manwi jat khe thangwi phailaiya hinwi wngkhna nai tongwi tei ko. Tabuk thangnai sinai simi pai ready no pura. Miya rok simi se kwchangma kisa koi ma hai wngsio te tabuk tei sa aram nangkha ta kwchangmani o swkang rok khe kun bang khaina busung ya ang bai bidi budu khaliya ang kwchangma hinwi nya. Chwng ri same to same kanlaijak. Ama gift rw. Ama waisa phuru phai phuru chwngno gift khai kalang thango ri abo. Mane jona kang sei ko same to same pai kalang thango. Color simi alka alka ta. Amo pura ang chwrai ni color hai. Ang age chwrai phuru kisa khe green color ri pai do. Ang pink color. Bai khe pink color pai o. Hai hinwi amo to hai pink color kaisa, green color kaisa. Hwnkhe tabuk hwnkhe segwi walai nangliya ta chwng je rwphai mani jani rwphai mani amo hamjagwi thangkha. Iko wngkha gana dati wngkha dati phaina nogo. Hwnkhe bazar o bo kisa time tong hwnkhe habwi phaiya tong piyaj rok kwrwi khe sing rok. Tala iya wngkha se nari bo tala rwga thung. Iko tala rwi wngkha laikha bai hwnkhe juta kai tongkho. Bai ako ang pore tala rwkha hwnkhe nangkha ta. Sal hapsukya kho sanja wngkha ta. Tate sal logwi phaiphio kwlai ko. Aste aste koloma jora phainai o khe ba. Tala rwbai kheno. Gari bo kom kho tabuk hwnkhe na. Tesa. Ang bai kok sai tong bo ama call khaio. Ang se gari kana hwnma se oro ama call khai rwkha kok sai tong bo. Cholo. Tamo? Nogo thangwi tongkho. Ama da? Yak nangwi call. Yak nangwi call thangwi se kok sai tongo. Riska mani rwkha chwng, thang tong. Bwskang rok simi kwchang liya na aswk. Tate sara ma thang. Bwskang rok le kwchang phano aswk ang hingya ta. Bwskang rok le kwchang phano bujiya kwchang mani kal dinya. Ai nogo mang nogo mang khobor. Pai khe hapgana o jaga. Sal se thangya ko dophano borok kwbangma nahari line o. Ticket nanani. O rang bang tiri rwjakha. Nainele nini tira tong. O bo tongnai 23 tarik jora. Iko swijak. Naba khe ticket. 20 rupees. Per person 10 rupees ta. Thap di thap. O light no attract khaio. Naithogo se light he da. Are bui bwswk photo shoot khai tong. Kisa sal tong sini aram nang ta sal thang phai mansai. Borok bangya. Thanga hwnba se o jaga tabuk photo kaham kaham khai tongo. Hwnkhe tabuk photo bujak thang sinai tong. Photo kisa bujak gana jaga. Ang ba saga nai do hwnkhe saka. Ang pore nan buan. Bujak bai khe photo. Tabuk hwnkha hwnkhe thangana bisingo ulo phirok tei des nai nai gana kaham hwnkhe bujak gana borok bang thang belai. Bujak yatra. Tam sidra ni mukhang sidra nga ta hai no. Ang photo photo na ringya. Asli kam twi no. Borok bangjak tabuk. Gan tam tongo oro haino. Super naithokya da? Oi, sini chwrai phuru chair. O, ang agi chwrai phuru paijak tong lan chair om hai. O, sofa thasajak suko. Ela. Amte hai aina supainani. Hello. O, oro tamjani phal tong plant. Naithok, naithok, chikon, chikon. Omo susu plant chile. Naithok ya da? E gari rogo. Bed rok kahma kahma na. Ang waisa phuru phai phuru aswk gurugwi se naijakliya. Nare gari bo phalo. Gari bo phalo nai. O, naithok kala ha bai bed. Bed cum sofa ta. Dressing table. Chikon jago. Ni abo chikon jago. Nare ko. Mane mata kisa logring mana. Obo de. Om naithok mano naithok. Hai pan tesa lok kha chakham ta. Omo hai bed de. Naithogo. Swkang yang bisingo habo naiphigana, olo khe borok bang tongwi nai se. Chwng ri naiyan chugo, waisa phuru khe ri mang naikha ba, tini ri nailiya, earrings rok naigana. Kolom rok swbai oro. Kolom rok tong khe. Haino nare earring o phaidi phaidi tongkha. Ano haino soprai tong. O, iyom hai bag. Ang ma nango bo ani banta. Bwswk sido. Obo? Iko mo tong duita jabai. Pencil rok daran bagwi. Ang belai pencil kwbang twi ang bagwi hai nango. Yo, o aina se 200 pu ang paina mani. Ulo phirok twi singwi thanglai dui ko bo bai bag. Ha? Phirok twi bag singwi thanglai ne. Ma borok bang man naila. Ha? Ayang go tongo sakani bai. Ayang go tong bwle earrings. Ba, naithok, naithok. Aina. Naithok jago. Tor ya de belai. Ang khe obo kaisa na tong. Abo photo aswk naithok ya, soise naithok o. Kotor hamjak hwnwi kotor nai tong bo. Nai di ta. Biko. Naithok man naithok ombo. खरीदो ये वाला दो। Oro duita nakha. Oi, bwkhanai kasa. Nogo thang phunugan tam tam na. Oi, silai rok tongo oro. Chido kolom da bo. Tamo bo. O kolom ta silai rok. O gari khe tam sangke. Gari khe tamo. Sharpener sanga gari. Ha? O kitchen kwrwida. Guwahati rogo le 100 taka sugo, 100 taka, oro 150, he 250. Aswk de bo? Naruto, BTS jotono tongo oro. Tumai thang ang bai bai, ang chini beng thang pai kha. Tam biang thang pai kha. Ki nukliya. Call khai manai. Tam biang phai bai se nang ano khibai. Je ang kha naithok suka. Clip nai tong bo oro se. Ti. Abo da? Omo naithok bwle. Kwchwng jat ma hamjago ang. Oro phai tongo. Yo. Thai thaichung se khai bwle ang call, ang status call thango bini phone kobor kha. Hello? Kok saja. Tasu call thango ang bon thaichung call khaima se naithogwi. Ma oro clip thas thas tongo. Earring nai ugana 20,000. Ni oro earring nai ugana. Men kha mi samsung ya khe mai. Ayang khe khai ba. O yo jaga supai. Palmani clip, clip nai ugana clip dukan. Ba hai burung burung laha. Gom naithok kha. Ang paitwlang lainai bai. Nogo ton lai anda. Nare golan twi phai tongo. He da? Iko oro papor twi phai tongo. Papor. Ri naina busungo yango phaikha hwnkhe. Togwi nai phaio. Laughing Buddha. Ba, tamjan makeup ni markha phalwi phunugwi tong bwla ha. Yes, mala. Sui. अगर आप पहले से काले Ba, susui phunugwi tongo ba. आपको काला से गोरा नहीं करता। Nail polish hapkha do bo tabuk tei wngkha glak. Makeup phalwi tongo oro thaske susui. Ayang phaisingo yak susui phalwi tongo. Susui phunugwi. Or lipstick naigan ang bom tei hai. ये वाला कितना है? 150। 150। 300 की एक आती है, एक के साथ आपको एक फ्री आ रही है, तो 150। ओके। ये भी लिपस्टिक है ना, क्रीमी मैट में आता है। Tamjang cups pasare. Paili ar lipstick nahari ko belai dry hinai, dry sim khai phai belai kha. Iko oro earrings tongo. Ni ta, phaidi ingturu. Chwng earrings simi se pain phai hwnkhe earrings simi naidi. O tam tam jon sajang phai tongo. O bai, amlai, amlai ni phikhe de. Amlai ni chutney. Nari ko amlai. Thok to toge da? Bebang thok to tok phai ding no ha. Inde. Hai, paisi thang kala, hai, piyang ja phaidi, phaidi, hinwi tu phaisi kha. Hai, hai, tei kaisa tongo. Ala kaisa mang sinai thang kala hangke. Biyang bo sini kaisa ke. Hai, yang bo tong kho. Hai, nang kaisa mang sinai thang kala ha, aro mang se. National se, oro se international. Oh, hai dia. Hingke ang bo oro twi nukya khula ha bai. Ang khe saisi maya oro tong hwnwi ang khe kaisa song tong. O, oro se international bwla ha Dubai rokni. Naithok obo. मतलब हम पेन भी यूज करते हैं। Biyang jang phaphaio. Naithok kala habo. Naithok habo. Dubai perfume. Dubai perfume. Paimanglak bwle okot kwrwi painani. Oro kombol thas thas phalwi tongo. Imtha, naigana. Iko oro tei kaisa jaga aswk dukan kwrwi. Tei tongphano manwi belai dam dam he da. Earring chikon sa rok se 150 rok. Ke phai pai kha aro. Oro hai nai thangna kisa. Khaina na, nono kasare na. Thang pai khe lai jagwi. Nare mwsai khai tong. Food section tam tam tong naigana. Or tam tam tong. Or naigana tam tam tong. Chana hin phele jos tam. Papri chat chagana. Abo sai thang chana khung ha. Chana. Sok pai ga. Chai naigana bom tei. Tapte borok bangkha na. Phaini broman. O, borok bangman tangkha manai ayang hintha. Jamung mane haino iko bidi kota chamni jora jam. Aswk jora him phaikha hingkha ba. Kali ata tei himwi thang tonglaikha. Jamung suk ayang phaisingo lai simaliya haino gari pem pat pem pat. Usi usi gwi se wngphima phaisu. Thang tonglaikha tabuk khe nogo chwng. Bazaro khe chwng thangliya selaka. Khwna thangsino. Aswk kunu kwrwi hwna ya piyaj mis kwrwi nogo na. Haiphano khwna piyaj kwrwi jora khe chai tongmangkhu. Piyaj chana nangya kho ta, ambai khwna thangsinai tini thangliya. Himini aram nang bwla. Evening walk bo wng thangkha. Chwng aro da tamsan dahi chat. Chwng aro dahi chat pupri chamani humayo. Thok yang man, thok yang man, kun mata han chai sima phaisu ang kete kisi sa khimka. Baka ordek ni khibi rwkha rang magnang pura. Ai 80 taka plate o kaisa. Ai rang magnang. Phataro phaiban chana chakha ang khamu tisa. Kuno se ang la habiri malo kuno se soiliya. O, nang sela. Chai thalai ne chwng waisa chalaimani wng twrwi sa wngkha ba. Kinto chai thangsi kuno nai tongkha. Hingke ang khe himtho chakha chai thangsino tongkha ta. Phataro cha chakha hingke 30 taka o chabai ya kwbangma. Borok rok le 80 taka rwi teibo thokya. Sok bai nai khe chwng nogo aga, nogo sogwi mal lai sino waisino. Sok pai lai khe nogo tabuk hingke mogwi tonglai rang paimani bagwi. Earrings paiwi manwi je huda kunya kunya thangwi rang bai phaiya da chwng. Tophano manwi manma to khusi no rang baima simi dukhu nango ta. Sok pai jora nogo. Tabuk bazar thangna hwnmani selai thangya hwnwi phai phai kha chwng. Dugano no som kaisa pai. Tabuk phunukgani chwng tam tam pai hai khe earrings. Tam tam pai phai. First no paikha chwng. Ang obo sajak suka. Mane price bai hisab bai obo pura ekdom kaham mankha he da. Naido iko o duita paio. Hingke aro 100 do, 100 ni swijak to jotono 100. Hingke ato phano kaisa paikhe kaisa free am hai type ta obo. Kaisa simi nanai, nanai hingka hingke 50 am hai ta rohoi hai ta duita wi 100 am hai. Duita ni ma nanai am bagwi iko. O duita paikhe hai ta bai kok na kata. Buphuru kannai semi abo. To phano ang naithok suka nahari iko. 23, 23 January jor tongo. Naithok kha painai di abo duita wi 100 rupees. Naithok suke da bo. Iko obo khe ang nakha, obo khe bai nakha ta. ये वाला मेरा है। Hamjak sukang. Hingke tei kaisa hingka hingke tei kaisa khe 50 rupees. Tuphano nadi hinsa kata bono ola hen kani man just bono rematching khai hinai first bo rematching khai nai ang tongo, rematching ya hinai nai ang tongo. Second hingka hingke iko bo. Kaisa khe iko bo obo aswk sijak ya camera o hingke tuphano jilik milik wng tong pura white stone bai. Iko omo kaisa, omo kaisa, omo khe 50, 50 rupees o duita. Omo khe baini, iko bo baini, obo ani. Omo bo hamjak sukang, omo bo hai kata. Ang tam tam hamjak ya wngwi tongkho. Hingke tei kaisa khe iko bo. Kaisa khe iko bo. Omo han rw rw lai kutro bai kana han nao ang obo. Obo khe bainao. Bo kutro bai kana hanai nao. Omo kaisa, omo kaisa, omo 50, 50 rupees no. Hingke tabuk hingka hingke 20 rupees jak thung sino. 20 rupees jak hingka hingke omo ang hai kutro bai kana hinwi to hai kata. Chikon chikon. Or ang tam ang orange color no hamjagwi, duita orange to hai jaka. Iko omo orange color saka kisa stone gwnang. Hingke o jaga bo orange color bai white color stone bai khaijak. O duita. O duita to hai kata ang. Omo khe 20 rupees, tei kaisa baina kha 20 rupees jak, bo khe kaisa naisu. Mo tong le, iko mo tong le 50 rupees. O, 50 rupees tei kaisa najak tongo bai. Bo khe 20 rupees jak kaisa nakhai ko. Tei kaisa bai 50 rupees jak nakhai ko bo. Omo thasa kha. Jhumka, jhumka. Chilik milik, chilik milik. Rignai bai ukanwi mano. Rignai bai ukanwi mano, kutro bai ukanwi mano. Ani na uta boi ko bo. Hingke 150 jak duita nakha ta, abo hingka hingke ang kaisa bo kaisa no. Obo kaisa, obo kaisa. Iko bo khe amtwi, tei kaisa obo hingke iko amtwi hai. Obo hingka hingke 150, 150, omo hingke kisa hili khai hingke kiching shining tong bini bono. Omo khe shining kom, ani khe tei kisa shining kom. Bai omo tei kisa shining kom hai, omo khe belai shining, shining tong. Tasa tasa ang omo, o duita. Hingke aswk paitwi hai se tei kunu pailiya, tei aswk kaham bo kwrwi kha, paini naimani bagwi de sido pa, aswk kwrwi kha na. Ang khe jesphuru phano kolokma kolokma de khunju. Bwkha jephuru phano bo khunju kolokma kolokma aswk jora aswk jora phainai. Kotorma kotorma, kolokma kolokma. Ang khe aswk kotor bo kanwi maya ba khunju sajago ang bagwi chikon chikon. Ang normally hingke ang khunju kunu phano kanwi ko. Ang khunju kunu kanya phano tong. Kanwi bo ang iko aswk kotor kanya ta chikon kano hingke. Earring simi koito paito lai khe sa. Earring simi no 12ta paito hai kha. Oma, ang bagwi da dukhu nang tong tang paijak aswk kwbangma hinwi rang paisuka. Udda painani kaisa kainwi pai phano wng bwle na, tani aswk kwbangma paito hai kha no. Oro habo oro kisa hamjago hwnkhe, oro habo oro kisa hamjago hwnkhe. Pai phano kanjak no kanjak ya. Tei kanjak kanjak ya. Hai pai phuru se 50 ta, 50 ta dam kom hwn phano oro milagwi jotono mix khaibai add khai kha hwnkhe se rang bwswk thang sai mano hwnkhe ba. Aswk, aswk paito hai jotono se ani oro bising favorite no o tinta no hinwi mano. Ani ta, ani hwnkhe paito hai mani o tinta ani favorite. But ang o chikon chikon bo hamjakha mar kheno. Iko bo chikon chikon khai kanani kurti rok bai. Omo hai kuchung kuchung ta sign khaiyani bagwi ta tophano omo soi soi wngkha thasing tongha. Hinkhe tini video aswk jora wng sinai, tei si malai thung kwtal video bai, tabuk ang aswk video khaimaya ba, exam rok paikha hinkhe kaham khe video teisa daily daily upload khainani try khainai khe, tabuk hinkhe kisa gap haino tongra sinai exam ni bagwi, video tam khainai bo saimaya ta ang kunu phano khaijakya porimang tongo ba tabuk, hinkhe video khainani bo time kwrwi tam khainai bo saimaya hinkhe ba. Ang bagwi exam paikha hwnkhe teisa regular video upload khainani start khai phiyoknai ta. Hwnkhe tini video aswk jora nung sinai ta. Tata, bye bye, good night.